sizendlale kwi-altar kaThixo kuqala phambi kokuba yena abe seyethetha. Sizawuma ngenyawo moshethalia masuhi. He
ndiyo yetu.
Thank you, Jesus. Usithandazele mama ufike la. Uzokhutshwa abantu basehlathini. Ehlathini akunandanga. Xa usehlathini uba sehlathini ngokunothixo. Ehlathini uyalwa, uphumutha zingakrazuka ehlathini. Kodwa ehlathini xa uphuma ii-muscles zakho zisitronga than before ungene kulo. Kuyaliwe ehlathini, kwabantu abasehlathini they are fighting. But kune weekend ngempelaveki uzokhutshwa abantu ehlathini. Ingaba ihlathi kodwa with different aspects. Kodwa ndifuna ungahli ubhubhubhele esitulweni ngenxa yelo hlathi, ngoba kuzokhutshwa abantu besehlathini yomlalezo. Sicela sithandaze bawo egameni likaYesu uNazaretha. Sibulela kakhulu xa uyithathe indumiso yethu ilelivumeli kumathatha wempumlo zakho. Sikhonzela unyusi izichumiso ezisulungekileyo. Sikhonzela unyusi izichumiso ezinefumbeni na.
Tonight is tonight. Walking with the archangels. We are not ordinary. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabulela Jehovah. Thank you for the glory. Thank you for your anointing. Amafutha siyawanqamla. Enkosi ngomlilo. Thank you Jesus. Luke chapter 8, verse 4 to 8 and verse 11 to 15. Sibulise otata besangena. Igama lika Yesu. Shaka. Luke chapter 8. Luke chapter 8, verse 4 to 8, and verse 11 to 15. Jesus Christ. Chapter number 8, from verse number 4. Isihloko nabasithi umzekeliso womhlwayeli. Ke kaloku wakubona ukuba untontelele isihlwele esikhulu. Bathi labemizi ngemizi bawomela kunye. Wathi ngomzekeliso umhlwayeli waphuma waya kuyihlwayela imbewu yakhe. Ekuhlwayeleni kwakhe yawa enye ngasendleleni yanyathelwa. Zathi iintaka zezulu zayidla zayigqiba. Yimbi yawa elulwaneni yathi sahluma yatsha ngenxa yokuba ibingena kunyakama. Yimbi yawa phakathi kwemithane nameva. Yasuka imithane nameva yahluma kunye nayo yayiminxa. Yimbi yawa kuwo wona umhlaba olungileyo
bafe. Leyo ke yawayo emithaneni nameva. Ngabo bathi belivile. Bahambe benamakhala nobutyebi neziyolo zobubomi. Amincwe baze bangavelisisi khaya. Keleyo isemhlabeni omhle. Ngabo bona bathi ngenhliziyo enhle elungileyo babuliviliswi balibambe bavelisa izikhamo benomonde. Baba siyabonga. Ilizwi lakho liphila futhi linamandla. Siyabulela ngalo thetha nempilo yethu yakhe. Impilo yethu ngalo. Egameni lenkosi eYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Umoya ubeke into wathi uceba kwakhe uyibeka wathi zenditshonga lo mzekeliso uthi akukho nto ibalulekileyo kumhlwayeli ngathi imbewu. Uthi umfama xa enembewu i-precious imbewu kuye. As a result, xa ezotyala akayityali nje noba kukumhlaba onjani. That is why ewulungisa umhlaba abese ephosa imbewu with the intention yokuba ivelise isiqhamo. Ithi itheme yethu, the set time has come. Uthi umoya ngcwele xa ixesha lento lifikile kuye kunje ngenkosikazi izobeleka. Uthi xa kufika ixesha lokubeleka akukhathaliseki uba ugqirha ebethe i-EDD inge-5 kaDisemba, then lo mtshakazi decide ukuya etawuni namhlanje. Ukuba isibeleko siye saziva si-ready to release, it does not depend on the date noba ugqirha ufunde kangakanani. Ayihloniphi isibeleko xa sifuna ureleasa si-ready, asilindi. Awukwazi no-negotiate naso, awukwazi nothethathethana naso uthi khawulinde nde ndifike endlini. Awukwazi nothi ndisevenkileni yomntu, ndisemall. Ukuba isibeleko si-ready to release, akukho ndlela yokuba umama much as ba inguye umnikazi waso kodwa sona siziphethe. Uthi umoya ngcwele, such is the time esiphila kuyo. Uthi when he is about to release isibeleko, xa sesifuna urelease akuzuxhomekeka uba si-ready kangakanani. Uthi kudala esilungisa. So uthi whether we are ready or not, that which needs to be released because of time ayizukwazi uphinde besalinda. Uthi futhi noba igangwa zizandla zikabani, ngoba xa umama ezobeleka eseteksini, umzalisikazi ofundeleyo ukuba i-midwife uba kekho, unoteksi becomes a midwife. Iteksi yakhe noba isibhedlele senzelwe i-maternity ward inento zonke ezibekwe kwenzela abantu xa bezala kube comfortable. Kodwa xa isibeleko sifuna urelease, any place that it finds, it is automatically transformed into a labor ward. Uthi umoya ngcwele akasazukhangela credentials, akasazukhangela uba how long have you been here. Ubisibeleko
uthi kudala eyicenga isystem kudala encengana nayo incekelele uthi problem yakhe ngoku ntuba isibeleko noba uyathetha naso asamameli ngoku isibeleko ngoba bakhe savinjwa kuzoba ingozi elisaneni kuyanyanzeleka umama noma engasafuna ukuphusha kodwa kukho into engaphakathi eseyizitshana ngokwalo the set time has come kuzawuzalelwa endle kuzawuzalelwa emiqolombeni kuzawuthiwa xa kuvalwa ngapha kuzalwe ngapha kuzawuthiwa xa kubanjwa ngapha ashaya uba uyasikwa phaa phayana bekuvulele sozalo ngoba the set time has come lento uzayizala ayizulinda uba uphi ayizulinda uba uyamkelwa nakule ndawo ukuyo and kulinde ukwamkelwa hleluka hleze iabhotheke usaqengile elixesha umntwana xa efuna uphuma akacengi nditshononile akacengi nobuphi awukwazi nothetha naye uthi ndilithe ndithe ndibesendaweni uyaphuma when the time has come bendithi mandidlulise loo nto before siye kule nto uthixo andithumele shakatala Glory to Jesus. Uthi ke ngoMoya njengoba kuzozalwa isibeleko sona siredi uthi qha abantu bama bakho ready uthi ke namhlanje masike sizama ukulungisa into ezithile so that we become ready uthi le ndawo sifunde kuyo sithetha ngomhlwayeli most of the time si referisha le vesi xa sithetha ngokushunyelwa kwezwi ebantwini abangakholwayo uthi Moya Ngcwele masike sibuye size nayo endlini uthi when the moves of the Holy Spirit bekuzalwa izinto kwezo moves uthi problem ebibakhona ayililolizwe iba ngaba bantu kufuneka kuzalwe ngabo imove ngoba banezinto that make it very difficult for the Holy Spirit to birth uthi when even if it's prophets or abantu abatyhilelwe into nguThixo esithi uThixo this is what is going to happen uthi xa kume umuntu ethetha one thing we must know always xa uthetha nomuntu a human being information will always meet information. Yeah. I can say to you into ngondime apha simamele so 100 but nive in 100 different ways because of the information that is already there. Uthi information elapho kuwe yiyo edecidayo ukuba le information ikhutshwa nguThixo ithini indlela yokudecoder imessage kaThixo it depends on the information and the system that is already in you. It's either it decodes it in a correct and an aligned manner or it distorts the information. Uthi fault ayikho kwimbewu elilizwi uthi ngxaki isemhlabeni ewela kuyo uthi uThixo imbewu is very important
masithethe nje sizolile nge-traumas. Ndayazi ke ayivuthisi into ye-trauma. Uthi ingxaki ye-trauma okanye mandiyicacise i-trauma. I-trauma yindlela oye experience into ebuhlungu, whether usakhula or ngokusomdala ne, but into eyenza into yokuba apha empilweni yakho kube khona nje ukuxikizeka, such that indlela okucinga ngayo izinto nokusenza ngayo ibe nendawo yokuphazamiseka. Uthi i-problem yezazinto, they become deep-seated uba azitreatwanga, and uthi uba azitreatwanga ziba yi-gate for the enemy. Uthi kulula ukuba kungene inzondo, kulula uba kungene i-bitterness, kungene i-anger. Uthi futhi xa sele kukho i-trauma, kukho i-experience oyi-experience-ileyo yakuvisa kabuhlungu wade wabe uhlala nayo. Uthi problem yalaa nto yenza babe uthanda yakwazi mani ukwenza. Ndicela oosisi bayi-4 ndicela nime nje nime omnye xa komnye, gxala bathu gxalaba. Nowesihlanu makeziya. Ndenza nje umzekelo kubazalwane bam, ezinye izinto zifuna abantu bakwa-psychology. Mna ndenza nje umzekelo for the purpose yokuthi sizame ukuclarifya le nto ndizama uyitsho. Uthi umntu xa ukhula apha kuye enamaqande ngamaqande apha kuye. Uthi in your soul you have i-compartments ezikhona. Uthi and as you khula kukho information that is deposited that makes or enables ukuthi ukhule. Uthi uThixo yazi xa umuntu ekhula ngokomo bafanele ndicela nimuve kanye to the same step. Muvani nizama into yoba kuloo ndawo nikuyo nifike ningqwamane. Uthi uThixo umo wakhe umuntu xa ekhula in every aspect yobomi bakhe fanele xa uyi-age ethile ingqondo yakho ibe kuloo age. I-understanding yakho of things, it must be able to collaborate with and ihambelane ne-age yakho. Uthi ke ngoku i-problem iba sekubeni when you have experienced a particular trauma or certain trauma at a certain age, ndicela abathathu bamuve niye phambili noba noyi-4. Uthi le ifracture okanye le part, le portion of the soul xa uva umuntu usithiwa u-broken hearted, uthi it breaks and ishiyeka iingceba ezithile zishiyeka ngemva. Uyakhula yena uba mdala, siyambona uyakhula, but there is a certain part yakhe eseleyo and akazuyibona ubishiyekile until there is a certain trigger somewhere. And xa ishiyekile i-enemy ziyisebenzise kakuhle ukuthi izingene nge-anger ne-disappointment nako konke, ifike ke ngoku esi spirit that comes from the enemy ifike izenze one with this person. Sidibane naye esithi umo wakho umuntu onomsindo, kanti akanawo umsindo, wangena umsindo wazenza one with this particular piece. And this one ivela ngemihla ethile, and xa ivela with the intention to defend the whole body from that particular trauma. Uba ukhe weza or kweza into eyi-trigger efuna ukuba ibe ngathi ifuna uresemblisha la abuse wayeyifumene, this one stands up bathule abe nomsindo, abe ngathi ingonyama. And
zinto is that uyakhula phinde uye phambili kancane. Sifike thina sithi intombi indala fanele iyatshata. Atshate kanti kukho ipisi eshiyekileyo. And le pisi eshiyekileyo naye mhlawumbe bengayazi uzoyibona mhla lo muntu atshatele kuyo kanye emzini wakhe. But press a button that makes sure that this one responds. The reason why we have a problem, even nasemabandleni yabantu, when God speaks, they do not receive ukuthetha ukaThixo because banengxaki nale peace, and the peace is very defensive. Ngoba ifuna umprotector, and guys it ifuna umprotector ayizazi into yokubana iyamvalela kwezinye izinto uThixo azithetha. uThixo, when we talking about the set time, kuzo abantu abashiyeki kwimove kuba befuna ushiyeka, bashiyeki songula ushiyeke ngemva ngoba yena uhleli kule ndawo kuthiwa yi-heart, whereby decisions are made, whereby even ukukholwa usindisiwe. Usindisiwe umamkele uYesu, but there are certain truths about God that she can never receive. Akhathazeki noma zithethwa ngubani, because this piece ithi wayephuthiko ngomndani Rachel. So I can never be able ukuthi to relate with God as a father, because I know a father is a protector. But I can relate with God as a healer. Ngoba John bazalwa njengoba sisindiswa abanye basindiswa kuba babegula, which is not wrong. Babegula balandwa ngempiliso balapha. But now when there is something else uThixo has-introduce ngoba uThixo is a multi-breasted and a multifaceted God. Uzizinto ngezinto. Kukho abantu abamreceive uThixo ngohlobo oluthile, but once he shows his other character, they dismiss. Abazenzi uba beniyangaba bebehalela uba uThixo ahlale engumuntu who provides car. Once God becomes a father who corrects, once he has uswazi, uThixo unalo uswazi, if beningamazi unalo. That's why they will be quick even on social media to say le nto ithethayo ayiyo. God is a loving and a merciful God, because baze bangene ngesango bamkela lanto, but this other portion abafuni this part in defense. Ithi ndabethwa kakhulu uthi mncinci akazuphinde uThixo azondibetha afuna ukwenza unothanda. So umuntu onjalo uthi uThixo yile nto ibangela uba when the seed ityalwa abantu bayazikhethela uba bayithathe okanye bangayithathi, whether it was going to be uthi uThixo uthi ezinye izinto are no longer about you. You must reach a place whereby it is no longer about you and what you want, what you have and what you do not have, what you're waiting for and what you're not. It's about the agenda and the plan of God. Look, uZechariah kuthiwa kuye uyi-priest, a high priest, engene phakathi eyobingelela se-engcengcezile in right standing with God. Xa efika kuye uGabriel eyothetha naye, yavuka yapisi, yathi la pisi, ukuphi konke abendithandaza ndisengumfana ndigqibotshata. I've been praying for a child. Where were you? Awusuthi ngosethi mdala uzongixelela uba uyakwazi ukwenza abantwana. So yavuka ipisi. Gabriel ethi shut up.
kungathethi ngoba ingxaki ngoku uzosimangalelisa nangemtyholo in the courts of heaven. Kuthiwe nimnika njani umntwana ngoba kayikhona, ngoba iBhayibhile ithe bawunikwa ngoba bekhona. Andithi nimnika njani kodwa makathume. Ngoba i-timetable yasezulwini ayihambi njengalethu. It didn't matter ezulwini babagugile. Sensu ezulwini it didn't matter. What mattered ezulwini ibinto yokubana umuntu ozozalwa ahambe phambi koYesu uzophuma kwaba. So eyokubabona bakhawuleze batshate asindaba yasezulwini. Eyokuba bahlale banabantwana besifazana nabanye abantu asindaba yazulu. Indaba yazulu ibisithi xa iphakama izulu lisithi uthi uYesu ready kuthiwe okay amanolungisa kulamsi. Bafika kulamsi kukho lapisi. Uthi mayingcwele sizolungisa ezopisi le weekend. Before we move. Ngoba he's going to do uthi hayi man. Uthi umdiniwe ukuthetha ngoku. Uwelwe emhlabeni onameva. Uthi no more not ngale iseed. Uthi ingxaki yale iseed of this time is not like the seeds ebekhe wasikhupha before. Uthi this one is a very delicate seed, which is the word. Uthi le asoyithulula in this end time ayiyo ezovela ithululwe nakanjani. Ngono athi spend time elungisa umhlaba. Uthi lena is too precious. Uthi lena is going to be a game changer. Uthi lena is going to be this type of seed that will make an ordinary small girl and issues to be turned around into a very dynamic prophet. Yamasu. Uthi no uzo align ngoku. Uthi lena impewu ingxaki yayo into kubana it does not only have indaba yokuthi in the end time kuzokwenzeka ntoni, but this one izokhokhelwa by the Holy Spirit, ne? And umoya engcwele uzohamba nomuntu ngamnye ambonise yakhe lane. Uthi this one will be such that uzoba ngathi umuntu ngamnye ufakelwe blinkers so that I focus on their lane. And uthi nje bezolungisa umhlaba akasuyenza ezinto yesiqubu. Uthi uzoqondana nawe one by one. And I want to tell you one more. Brace yourself because kasa kubangula. Kukho into ongafuni uba usithethwe nguThixo. Akuthanda uzivalela uba this one andifuni mix. Once ithi yaqhikimiswa ndiyalwa. Uthi uThixo brace yourself. Uze uzoba. Only because ngoku ingxaki kudala kuhlekiswa. Uthi mayingcwele ngoku le azawuyenza into ufuna uthi make sure that he kills you first. He will kill you, no? Yabona lo usharing him uthi mlinge ngoba uyayazi inkane pha, uyayazi ukuba udefensive kangakanani. Uthi kodwa mlinge he's going to deal ngoba uthi ingxaki is that njengoba ezokuthulula umoya wakhe upon all flesh, when the sons and daughters begin to prophesy, uthi he doesn't want any gate of prophesying ngenxa yale peace, because le peace has got a potential yokufuna uvela. And xa ifuna uvela la peace, it tends to tell lies
ngoba lapha isileya ingxaki yayo ithanda i-attention zange ifumane. So it makes sure ukuthi even if it has to tell lies in order to gain their attention, uthi ufuna uqala ngayo, so that there is no room for self. Uti, it is high time for the soul part in you to totally yield and let the spirit man in you lead. Uyifanisa ka ethetha omnye indaba ka soul no spirit. Uthi uyifanisa labantu abachadileyo bangutata nomama. Ninga-offendeki bomama kamanje niyazazi. Uthi the soul tends to keep records. So when God wants to use you, before your spirit even agrees to the assignment, the soul imele uthi ayima sidala siphoxeka and futhi siyathukwa kule nto yakho. The soul is the one that makes sure ukuba once uthukwe usenza into kaThixo, uthuka uThixo wena, awuthuka abantu bebekuthuka, uthuka yena lokuthumileyo. So uthi it is high time ngokuba your soul must begin now to understand the things of the spirit, so that the spirit man can be able to be in control and tell your soul when to stand down. David, return to your rest, oh my soul, for the Lord has dealt bountifully with you. Kwixesha apho kuzofuneka sithethile nosoul, ndiyabona ke namhlanje sawugqibezela ngomso bazalwane, but namhlanje ndicela zisibe ne-assignment. In fact ke shema ndizuninika assignment ngoba ba umoya ongcwele uzayenza ngokwakhe. Nduba ku record ezinye izinto sikwazi uzibalisa. Andithi gcina sanigcina yini ngoba zezama ndifuna uzithetha. Ngoba ezibalisa uzithetha nayo. But there are things that you only see them when ufika kwindawo ethile. I remember last time we launched, I even said there are things xa usithi ufuna ufunda umntu as umuntu ozotshata, ndiyakusizela ngoba there are things that even you yourself you do not know about yourself until certain things emerge. Kwizinto mna bendingazazi ngam until I had kids. That's bomba way akho mntwana. There are things ebendingazazi until I had to hlala endaweni emnye nomnye umuntu okhuliswe kwenye indawo, kwatriggerisheka ezinye izinto. Mamelani, I usually talk about my father because I saw things xa senditshatile. Uyabona nje uma ndisesigemgem sifiti, niyandibona uba ndingakanani ne? Sikhule ekhaya sinxiba usize 28, sibancinci. We thought yimizimba yethu kanti kukulamba. Ujwarha betya yedwa wamutata. Until I had to go, I didn't know ukuba loo nto ibiyi-problem. Until the Lord said to me, deal with this. Izokwenzela ingxaki. Ngoba ngoku I'm going to expect my husband angabi ngohusband abe my father. Because when I relate with him as my father, andizukwenza njengenkosikazi kuye. Ndizaba ngumntwana zosonke izandla. When kufuneka kwenziwe izinto ndingakwazi ukuthi rise to the level of being a wife, ngoba ndibone utata. Ndandishilo muntu ndathi ndasokola to relate with God as a father until I was 40. And she
for your birthday. Dabala izinto zakwamoya waya ahoka. Thethi izinto zakwamoya. Ndithetha wena nontsikelelo. Ndikunike ntoni? Zange ndimphendula ngikhumbula ndimphendula ngoba my own father never asked me that question. Dakhala. I didn't know. Mamela wayendixelela ngomnye unyaka uba mandiyozireleasa kutata ne. But with time I didn't know the effects ukuba ayiphelanga kulaa nto ndandiyenzile. Every time kusenzeka izinto ndiye ndibhaka uba amani ikhona ipeace. Ndithetha nami. Kwafuneka into yokuba ndizazi into yokuba how do I allow God to deal nepeace. Andizuyixela enye discover Michelle izolo. Xa ndithi izolo nditshona ngoLwesine. Izolo. Isithi yesterday kungazikamla namhlanje. No, namhlanje ekuseni. Yeah, in the early hours of the morning. Kwafuneka nayo lo peace ndidilishane nayo. Ngoba this is work in progress. There are things that I would think that digqibelele. Mamela, being used by God in certain areas does not mean uphelele. Allow God to be God in your life. Suziphakamisa above God. Do not let your gift, just because I minister to you, does not mean I do not need ministering. When God says indawo ethile, I even look for a person. Tante muni, ndaye mntwaneni omncinci nam, ngathi makandifundise ngale area. Akatshatanga, ngathi ndifundise ngale area because God said mandiye kuye, nguye imasterishayo le area. Yabona kule into uThixo azawuyenza. He is going to deal with us one by one. Ngoba ukhopha sifuna siye khona and akafuna ukhompyutha na peace. When his word esithi kuwenza okuthile akufunekanga inferiority complex. Ezawuma ngenyawo. Xa esithi yabo-release a word in your local church akufunekanga low self-esteem. Ezothi hayi thuma abanye bakhona. Kuzofuneka kudilishwe nawe ngoba kufuneka ube up for the task, so that when God sends you in this move ube available for ukusetshenziswa nguThixo. Xa singenyawo. Utata mabhelu uzoza ngaphambili. Qha into endifuna uyitsho into ethi ndiyakholelwa kwinto ethi Hansi sithi andizunika task. Ngoba uMoya Ngcwele uthi he's going to make sure ukuthi each and every one of you are going to sit with him. Whether kusebusuku but udima kakhulu wafika walala uza kuvusa ngokwakhe. You are going to sit with him. And you are going to be open to him. Nale ndawo udala isehlathini. Utshiwo uThixo kamali mna ndiyamthanda uThixo uzithethele ngokwakhe. Wathi uzokhupha abantu ehlathini. Nale ndawo udala ongafuni icikwe. He's going to be like a mirror. Isipili sikaThixo into endisithandela yona asifani nesabathakathi. You are not going to blame anybody. Awuzuthi ngabo. Noba kanti uThixo besebenzise bona to make sure uba wena uyazibona uba une-anger. Awuzublame bona because the mirror of God uzibona wena. And you say, Lord, help me. Ndiyarhalela uba ze singamzuliseli xa ifuna ukwenza loo nto. Because akazelanga uba azokuhlambalaza okanye azokuthuluka.
ukwenzela into yokubana xa sele esenza le nto afuna uyenza apha emkhendini ube uredi. Cela usekhetha tata. Thank you, Holy Spirit. Sikhonze uThixo ixesha elinintsi ngoku-acta. Sisenza into esiyibona isenziwa. Akugqobhozeleki. Ndiyafuna ukuba kwenye level. You will never find a friend that is so understanding as the Holy Spirit. Xa usiya kuye, you must be yourself. Kukhona into enzima kuthi, including myself, to confess my weaknesses. I-breakthrough yam ixhomekeke to confess my weaknesses, to confess my hurts. Xhomekeke apha. Into ebuhlungu sihambe singabanye khange simve ivoice yakhe. Izawuqala tonight. Le nto kuthiwa kukubreaka. To the Holy Spirit. And tell him, you know, he is so ready. Abantu, if you read the Bible, abantu abasetyenziswe nguThixo bebene low self-esteem. You can think of them. Abanye yi-background asuka kuyo. Akomperishe yena nento ayibonayo. Athi no, i-background yethu, i-upbringing yethu iyadominate ukuba izinto zikaThixo singaphumeli kuzo. Kodwa starting now. I want you to break in the presence of the Holy Spirit. Because Lendo iyaleka for this weekend. I know uyazibala izinto o-disappointed zizo ukhonza uThixo. Uma ingcwele uyayi-understanda into ethi uzinikele nalapha kuYesu unezingxaki and asasoluleki. Uyayazi loo nto. Nanku umzuzu. Come. Kuzawuvuleleka. Ngoba kukhona apho ayakhona nawe. Mamsondisha. Kuthiwa nguwe ke. Ozobeka izandla kubo. Uzobreaka sitoko sami usendlini wena. Ngoba God want to deal with you this weekend. Ukufuna ukhaphu. Kuvulela ikhadi ethile. For you. You are so hurt. Uphuma kule ungene kule. Uphume kule ungene kule. Kodwa ayikho into emohlulayo umoya engcwele.
Come forward. And be honest before him.